А, здорово, Мин аатым Дима Алексеев, артыыспын. Бу убуоһа этигэр иккис чааһыгар Гыча оруолун толорбутум. Герасимов Володя, инженер. Убаһа этигэр Ньургун унньаутум. Мин да. Помнить надо. Ким да надо. Вот это. Так, мин Максим диэммин. Бу этигэр дьиэ хаһаайынын оруолун оонньообутум. Кыратык. Мин Огудов Прокопий Прокопьевич диэммин. Күтүөт этим. Ай-ой, бля. Слепцов Василий, Слепцов Василий Порфирьевич. Баба Бакова. Слепцов Василий Порфирьевич. Мин Мин ылдьыдан явдым. Баһылай диэн киһи. Ата убаһа баскы чааһын көрөн бу. Көрөн баран атта Тохтиир Ата бу маннык кинилэр наадалар быһылаах дии санаабыт. Просто ну криминальный хаддары черный хоос диэтта. Пахавщина хоос ол иһин хаддары киһи худургутук маны туттар тылларын маны тутталлар да холобура. Хаста да маатырылыктарын хеп аннык маннык та то хөбүлээбитим ти короче көрөн барамын. Неме хөбүлээбитим. Biz бырахпытым хаста да э хаста да диэн абыныстым. Биирдэ көрбүтүм. Уруккаттан билбэт этим. Просто ханна эрэ көрбүт киһим курдук этэ. Постоянно ютубка маны мелькадир буолан буолуо Онтон үлэлииргэ үчүгэй, чэпчэки. Чэпчэки буолар. Худургу диэн. Ада мин Николай Этены билбэт этим. Хэп, тугунан көрөн билэр этим. То обзордарынан эн обзордаачы дикиинэ туохтарын эн. Ол нөҥү билбитим, уонна буоллаҕына туох билдэрбит эдикини туора кастинг диye курдук. Кастинг билдэрбит эти. Маннык маннык эн диэн. Хайа киһи эн диэн токкуйдаабытым инстаграмҥа. Э, чахох эн диэн. Онто буоллаҕына эмискэ баабаны кырыттахпына. Э, лайк туруорбут эппин киниэхэ. Баш лайк туруорбут эппин. Оны улаан кини ол утары таххар була сообщениены инстаграмна. Дорообо, мин ким Николай Атыыбын диэмин, мен оролга иин көрөхпүн баарам диye курдук кастинг курдук ыытын хөбүлэһэн дохуохтан диye курдук ыйыппыта. Аа, тохтор, ону когда маны перепискалаһааты хатаан баран, э тохтор, нөмөргүн аҕалар лучше диэтаам. Нөмөрүн биэрбитэ, зоннаабытым, кэпсэппит, онтон манна кэлээр диэбит. Дворец детства, а тап тиийэ диэм, онтон главный сценарийын көрөхпүн наада диэтэ. А тэһэп тиийдим, көрдүм сценарий, аахтым. То аҕыйах кыра маатырылаах, ну конкретно манык аҕала-аҕалайым буотах, ну иһин бир маатырылаах эрээри аҕыйах оҕус бастакытааҕар. Ол иһин була сценарий быһыытынан сөбүлээбитим. Шуткалаан иттим. Вот да. Нааманнык тупик гыныман эрэ вот. Уонна туох короче миэхэ биир чаас диэбит токуйдурганы. Хайдах хайыхха хайдах оҥоруохха сөбүй диэн. То маны харахпар көрө сатыыр буолла маннык маннык буолан эпэн диэн. Онтон биир чааһын уже эппиппин биэрбит. Да, хөбөлөбүн. Бүттэ. Тохтор дединдикин да. Дубльдер дединдикин да. Хо, тохтор, тохтор, брата. Атын вопрос ыытаат Аа, то элбэх киинэлэргэ уһуллубутума? Элбэх киинэлэргинэн. То уһуллубутума? Миэхэ кастинг диэн ыыппыттара, табаарыһым ыыппыта. Мин үөрүүнэн кытта хоруйбутум. Кэл диэбиттэрэ. Николай Лорович миин билэҕин да диэбитэ, билбэппин диим. Убаһы бастыын көрбүтүн да ох Көрөр эрэ иннирэтэ. Уонна тугу тексти биэрбитэ. Тексти аахпытым, онно эн Ньургунун ньуун диэбитэ. Ааҕан баран понятно. Короче, миэхэ маннык это жизненный туох жизненный ситуацияҕа холобура ити сценарий ыппыта ону аахтаҕым ньыта итин дьоннор иһин то көрөн аастаҕым не холобура дии иһин ньамах оҕус дьоннор ону просто маннык биир-икки киһини маннык образ курдук маннык холбоһооспутум итиннэ диэххэ Хатта ол иһин буоллаҕына маннык та бэт судургутук бу киһин көрдөрүөххэ сөбүй, бу киһин көрдөрүөххэ сөбүй диэн маннык хайаан биэрбитим просто. А так итинник туохха ити күтүө тиин диэбит паай киһи диэбиккэ түбэһэ дьудун. Просто а так оннук буолбата, просто маннык тылынан тарбааһын инди буолбут. Ата охсуһуга инди бедаппыт. Миэхэ де. Атын зэмин Мискылын биспитим басы жары улуу туолгытта. Оны бисен бүгүн ежипте кэпсээбит. Кисчаан уларына уттебите. Ол мен хадары хана киибит. Уһуллукка баар эбит Она ханаабын мишкаттаамыну Коля тирийдик баһа. Тайха. Это меня тухали. Инстаграм был, Инстаграмны көрөн баран. Хайатаам Николай атты деңге бәти лишкалаабытым. Он тиемни хуллабын кел ыҥырбыта. Көрдөт. Хеп, окей диэтааж. Бүтте он. Туох ыппыттара. Кастинг буола турар диэбиттэрэ. Ону буоллаҕына хааскалын ону үтээспитим. Бүттэ. Кэл диэбиттэрэ. Хасын хасын күн кэл диэбиттэрэ. Хасын күнэ кэл диэбиттэрэ була. Эйиҥи күнэ кэл диэбиттэрэ. Просто. То бэйэ күлдэ опай. Майна русский бэрэ бар бүттэрэ. Кимне? Ажа жандар биһи да күлдэ опай. Хаддара кыра баайты хаңаттым. Аны ханны хаңарам. Ча. Диққа. Байдандар иди. Tamam. Көстөм. Яғни я по-любому, конечно. Инженер көрсөм бу, элбэх бу. Бааллар а. Сини персонажтар элбэхтэр бу. Деревня айы бар бу. Баалар баалар. Төрөкпүттэн диэн көтүк. Төрөкпүттэн батта был ингеле өстө Это хо, конечно, олоххо бар булла халабара. Даже осколаны бүтэрэнер дахкана энни курдук. Осколада ник персонаж бар. Студентный да один персонаж бар. Үжаға кәлі бар. Вы меня преследуете. Қас бұны гай. Ата хо, нуктан баала бу. Мен да. Мен ырым этим. Мен ояғыма барар эпин жестко. Она бля это. Киевли саңатан кайбытта. Хүләбәтте. Аа, Бән Колоскин. Бән Колоскин тамы тораттан жикті ол қадда қара короче. Бұны бәді. Ну тух техпин. Там я какой есть, такой и вышел, дем было. Хадда багына. Көстәгән була. Әми хавашта тоқтата болды олақ Әс, олох бәккә оняпын дип булам. Красавчик. Вообще дип булам. Хата хо, оня тут, оня тут бүтә нормально, нормально дип курдук. Каддар ки тураттан бейтин ки каддар ман Әми хава рука деп төді. каддар ярхан хос атсын кыл бе. Картык атынны қиым етейін деп күтік жаға картык репетицияларған. Кара маны тохтар баллар это, нюанстар баллар это. Это холовара маны добавочный бол буттар эди. Досьем это, да? Досьемнер бол буттар эди. Онна ошибкалары көрүттө бит этим маннык. Эти света ин тохтар ул реалым демиске бар. Чик-чик-чик. Эти бастыктыр кирһән. Ол ол каддар яна. Мен ыраппытым диэн ол хасса да төккер бұл. Просто жестко ол не туй бакка дедім. Хасса да тик жоқыттыран керем бар. Төккө да. Хасса төкке менде бар бітте. Хо төккө нара жебитер ни тапты. Ата икке бит тагы. А, мени буллаганда туата. Короче, маны тохтан келбитим. А ата хиттен келбитим, короче, Казахстанды келбитим. Киргизияттан, то есть Казахстан деп. Перелеттер булды. Хас часовой поездын атын булды. Агыс час то хас алты час разница. Москва тар атын булды хаддар. Ха? Алихим буллана кеха кастан это кеха алтага кеха алтага тиебит, ите хатал гохулу деди барата. Кеха алтага тиебит, онтон агыстан хагалыбыт энде болбут деди. Кеха агыстан уже мотор хагаламыта. Ол анна түүн каскада бирге ду иккиге ду чабун иккиге ду каскада умуллан барбытым мен харас. Утуктабытынан барбытым. Харас уту ум төбөр тухты кирбетен. Тогомандык бола алым инде ханым була. Оказывается, тухтан эбит, перелеттен эбит. Ол хен, ай, yok, ол хен утуян эрепин. Давай түргө хонстук маны каян хекка, каян хекка диетим. А так, охо, баратан нормально еще это. Колесі тоқтай өтеді. Энергетиктер балаларын хоппа. Хен хен. Түн бите абды. Энергетик, энергетик те көмөлөспөт это. Төттөрүтүн утутар курдайды. Чем когда? Барыта күлүү элек курдук үчөй байда бит. Нырга стол менен олар олар бу пите хаса чагы. Агы олар бу битте. Нөлү чөбәй. Башка башка хадалар. Боску Тахан туалеттыы киирэн уһулла. Тахан туалеттыы киирэн уһуллан бүттэ. Аһыгын ылбыы. Хотя туох баар. А нет, хотя нет. Барда үчүгэй. Үчүгэй да барда ди. Бу кепин ола аһы аһы. Еще бат ухулуппут күлэ үөрэ. Төһө уһуннук Hem бочалар да. Алты Э, кофе энергетик бар бу. Хиндин. 6-5 час. 6-5 час даже больше бывает. Әлбәттә да. Бастан хумлар би. Разгон час. Разгоннан разгон бұдан бұдан бәді көп. Түнде разгоннан разгоннан бан. Бан заярды. А тебе это бу Михайловна бир ачты берер биле. Бош оны мана бардын сразу бир диалогын зайди биле. Ки даже үөрэхтээх артист инник уһун диалогу наизусть хим бир үөрэппэ. Аны мен туох диэн предлагайдаабыт. Үс күн аҥардыхха диэн. Ну и под разными углами хайхайдаам. Онон хайтлаап. Все нормально получилось. Мен сразу серебрим. Мен даже Мен серебрим эми. Еще дальше больше будет. Когда по-любому. Онтон киинэ тахсыбытын кэнниттэн комментарийдары бэйэҕит ааҕар дийтэ. Ааҕан ба? Да, по-любому. Ханнык эмитэ комментарий бэйэҕитин таарыйбыта дуу, туох эрэ маннык личное впечатление хааллыбыт да Ах. Ну, еще бы комментарий нормально это. Үчүгэй да бар этилер. Үчүтэ хайҕаан комментарий таһаабыттар. Үчүгэй да бар да куһаҕаннар да бар. Мин, например, куһаҕаннары например, эти хейтерские комментарийдерге очень надо бывает. Сколько голов, столько и мнений было, понимаешь? Это почти барыта үчүгэй комментарий бит. Хейтерскай олоҕо аҕыйах бит. Биир икки диэбит курдук. Не, адам бааллар это. Бар Канда аргыспадах сонна киһи докторин бар. Бар буолуктаах диэбит курдук. Тагыжык испэт дьон бар буолуот. Э, по-любому хэл. Бары хэл. Мен испэт. Э, мен оннук диэн олох бачча бачча просмотр буолуохтаах, оччо просмотр буолуохтаах диэн оо, ваш оннук ол аахай батаам да. Туохта яхна Аа, ты билэн туран кэллэхпит. Улла. Это не эксперимент. Это эксперимент был. Лично бэйэбэр, например. Соңгурдахтан хуллам. Бэт буолуо этэ. Ыгырдара кэрэбин. О, о, бастыгыннай. Энергетик ичигэр Да билбэтим, оттон сценария нормально буллаҕын, это сценария диэн. Ата хо, үчүгүйдүк маннык историятын эн халгы маннык хайатаҕына, туоҕар маннык чук-чук-чук оҥордоҕуна хайыкка Убаһатын сарга тохпо. Инники этэ. Бесславные ублюдки Кристоф Вальс артыспабыта. Ол киһи бил фермаҕа кэлэрди. Фермаҕа кэлэн баран допрос оҥоробута. Ол допрос оҥороро били киһи иһэ ыгыллырлы күүлэ аламма олорон короче. Ол иһин аны о блин бу маннык курдук устар крутой буолуо диэбит курдук. Хайдах биһи дэриэбинэҕэ хайдах инник тугу оҥороххо сөбүй диэбит курдук этэ. Ну, баһатыгар хайдах киллэриэххэ сөбүй иннигэ диэбит курдук. Инник чувство короче. Кини көрөлөрөм онно иһиҥ ыгыллаабыт буолар. Бэйэм да просто олорор киһи булаҕам бу. Ол оннук чувство хадьар маннык ыгыллааһын, долгуйааһын чувствотын. Уонна ол дьигинэ били барга хайыллар ди. Улахан араҥнаах били ол киһи баар булаабы, онно били шпионнар били тутулаалар ди били маннык иҥгилааһыннаах баартаахсан. Ол эми оннук же приемнардаах ол иһин Оччокко эбит бабуда онно дьа маннык төхпүн баҕарар эбиппин дьэ как раз биир дьиэҕэ биир условия кэпсэтэ кэпсэтэ маннык напряжение үөскүөхтээх диэн Сценарий улаана табаарыспын кытта суруйбут Хандаллын Никаноров одноклассникым ол киһилиин да бастаан ити Каландрашвили диалога баар этэ маннык идея курдук примерно маннык буолаар индия курдук холобура Дьоннор иһин биир били аһыы сылдьан убайдаар иһин маннык арыгылыыллары, маннык посиделкалары исин биристэһэ дьаамылар постоянно. Оны запоминайдаан халаам. Ону ханнарга тиийэммин тэҕим дьэ маннык баар, потом маннык персонаж киирэр, дьонтон хайдах буолар диэбит курдук. Ну иһин хаһан баҕар барыта инник олоххор буолбут түгэннэри маннык кыратык уларытаргын киллэрэҕин. Иһин биир саайар шуткалар, маннык туора ким эрэ хаме тыл эппитэ, хайаабыта, иһин биир маннык ылан да маннык олорон айар ыарахан ол иһин били губка куду запоминайдыы дьахын надо, онна оннук чугуна площадкаҕа эмиэ киирбитэ холобур Ньургун Баатыр диэн шутка холобур площадка бээтэр ыллыбыта sit down please эмиэ бээтэ били ник буолбута короче ник ону убайым эттэҕэ дии маннык киирбитэ быттай ону э блин давай ону киллэриэхэ заебись быттай диэбит тух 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 оннук холобура син биир площадка дьоҥҥун бары ата биһи Дьэгин фильмстэр диэн баабыппыт дии онно убайым Вася ол Миша Леня Сандал буолан бары маннык көмөлөөн диэбит курдук Аманда впервые бастакытын гримердаах иин пушкалаах иин холобура дьинаах курдук этэ. Онно хас артыстары кытта ааҕан уһатта киһи баарта биитти дьиэ иһигэр. Жесткий это вообще. Убаһатын бастакы чааһын төрт буолан устубут буоллахпытына бүтэһигэ иккис чааһыгар уһатта киһи халыҥ хамаанда хлопушка инде курдук короче дьинаах курдук онно где-то биир чаас ин курдук хатаан алта алтаттан хагалаабыппыт уонна хас да дублю хатаан устубатаҕым короче долгуйаммын инде курдук онтон ол таһдьа таххан халгын иһиэххэ диэн буолбута онно туран уолаттар этэллэр бу артыыстар короче оператор буолуол деген саама короче эн төһө диигинэн баабыт хоть тахсардаан ылла Бириэмэҕин хайааҥҥын саама диэбиттэрэ онно. Диэн өрө тыытыыран баран, сабирис гынан бараммыт киирэн тустан бүппүт түүн искэ ылла. Ыарахаттары диэн организовать, организация этигэр. Массыына, холобура, Ленка көмөлөспүтэ уонна ол соппарда хата массыына буолбуттара. Дьону кытта кэпсэтии холобура. Барыта босхо буолла дии. Аны именно сценарий үчүгэй диэннэр, убаһата үчүгэй киинэ диэннэр, человеческий сыһыан. Холобур, песня лета сылдьаммын, холобур, Петялыын билсибитим, Галялыын Петя диэн оператор бу. Галя диэн гример, холобур, оннук кэстээн, били дьону маннык баһаалыста манна үлэлээн доо диэбит курдук хайыыр барытын ас үөлэттин тэрийээһин диэбит курдук хим би аһатыаххын наада, хайыаххын наада, реквизит буолуоххун наада, реквизит эрин хоппо, бэйэм булаҕын, үүрэҕин көтөҕүн. Онтугутар ыарахана да. А так уста дьон былаана склейкаларгын токуйдуур ыарахан монтажна туохханна киирэрин, артыыстарга маннык онньоо дьон этэрин, инде курдук холобура бээн да билбэккэ хаалаҕын, долгуйаҥҥын хатаан эппэккэ, хатаан артыыстаан даҕаны көрдөрбөккө, холобура тугу этиххин баабакка хатаан эппэккэ инде курдук буолар хоччону накааллаах хаҕас этэ. Ото онно били эппиэтинэс сылынан маннык этэрэ маннык напряжениелаах короче. Онтугата ыарахан это так барыта чоккой бу площадка диэн вообще кайф это устаһан дьор. Именно ол били долгуйуубун ыйпыппын кэннэ вообще чистый кайф это площадка. Это вот этэбин де. Ыарахан это хардара. Бэн бэн билин диэн. Оны хатан юуну Ата бэн сыта бэн Бэҕэ хайдах табылларынан бэйэм манныкка хайдах эппиэттиэҥ этэй инде онньур ай бу бу маннык инде маннык була ай маннык ботах инде курдук сылалтан көрөн инде курдук холобура. Но сылан били кастинг шүйдик барбыт буолан ороллоргар табыллыбыт дьоннор буолан барыта шөйөтө. Оны били онньу хатыллар. Оны онньоппоккун холобура. Ачатаҕын. Никкынымай диин холобура. Просто хая просто маннык просто олор инде курдук. Онньу хатаама инде курдук. Били онньоомохторун наада буолла киинэҕэ сыана сыана курдук батахпа. Тойда баттахпын мээнэ хуммаппын Постоянно баттаҕым хуннахпа даҕаны маннык арбайа сылдьар, хумматахпа даҕаны сыыһа сылдьар, ол иһин ол билигин бу кирдээх баттахтаах дьон. Аны сууна астаххана тарчы гына сылдьар хайыы сылдьар. Ону була бу хунаҕа ынына хуна ман турбутун баттаҕа маны сыыһа бараабыт инньэ курдук ол иһин оннук көрүш. Ата ти бейсболкаар ыр диэн аса. Пингвин диэн. Уха диэн хим бир стакан диэн бар бу ти били прием кинилэр кинилэр били гранёный каракис там кыхан була кинилэр остальной били куттаары инье курдук доминирование курдук кадра була ди. Хата пустой хуруктаах буолуо. Дьэ туох дьэ хуруктаах буолар эбит группаҕа хойуом буонно. Миша баабыта уһатын бастыы чааһыга уһулуутуот ол уол ухаа диэбитэ короче. Заебись ухаа диэн бастара эбит диэн буолбута. Короче, ухааны оннук баһан иһиэххэ хаап буоллаа дии. Ону ону ухаа диэхэ бастар баай тыл үс эрэ буква ону саайан бүспүт. Куттанан, это туохтан Это политический взгляд диэн курдуктан да. Ити уулуссалары олоротааһын туһунан диалог бар ди. Онно инник кэсэтиилэр буолаллар. Ол иһин инник киирэхтээх дьаһанаабытым. Ол иһин иннэ баҕар дьон хайыа дуу диэн сыыһа этэҕэн индиэхтэрэ диэммин хайаабытым куттаммытым. А так хаамайын кутталым диэн буоллаана Бастакы чааһын курдук киинэ оҥороххо хаап буолла дьэ. Только мин ол ону куоһарым, куоһарым һуо диэммин атын жанрга үлэлээбитим. То есть бэйэм бэйэбин кытта кииристэҕим дэ. То есть бастакы чааһын кыайыахтаахпын диэн холобура. Бастакы чааһа маннык дьон элбэх көрдө киһин өссө элбэх киһи көрө наада. Дьон эрэлин били маннык эппити эппитиэхпин наада диэбит курдук этэ. Ол хаамыы хаамыы куттала ол этэ. Инникибинээҕэр үчүгэйдик устуохтаахпын диэн холобура. Били баар бастыгым алҕас табыллаабыта уодьан. Аны иккиһим үстэ шей буохтаах буолар. Обычно анык буолабыта. Иккис чааһа мөлтөх иһин буолар дии холобура. Ол иһин онтон куттанар этим. Онно устан бараммын, көрөн бараммын. Ыныры көр монтажтаабатам. Вообще ыныры көр монтажтаабатам. Куттанар этим. Көрөхпүн табыллыбатах диэммин. Онтон дьэ пора уже буолбута. Онно ола хомойон көрөн баран эй, эй, шей диэн буолбута. Күүтэн бу. Только в какой форме диэн вопростардаах. Бэтим это ол үсүһэ хайдах буларта тулта. А так атын жанрдары бары улаханаада. Атын жанрдары. Ой, мин инник курдук атын история оҥорохха хап. Конечно, интересно. Инне хана шөй ба иннигистар. Убаһа бээтэ тыыннаах. Билиги да чэпчэки диэбит курдук холобура. Билигин бу уста сылдьар устаары сылдьар киинэбит арый определенный жанрга бар, ол иһин онно ырахаттары көрсө сылдьабын. Хайдах устар устабын диэбит курдук. Убаһай устарым этэ буолан нургу уверен сылдьабыта. Билигин вообще не уверен. Көрөбүн. Көрөбүн. Атын жанрдарга киинэ устуом этэ аха. Бастан туран Тete Хичкок, Хичкок диэн режиссеры билэргит буолуо дии. Психо, Индия курдук ити Окно во двор, Индия курдук. Инни курдук маннык күүстээх саспенстаах киинэни устуохпун баарабын. Уонна детектив устуохпун баарабын, нуарный детектив. Маатырдаамаҥ иннин. Туох диэххэ Не берите в голову курдук берите. Ити просто киинэ хэптэ. Ити просто киинэ. Наһаа маннык чугастык ылыныма. Хайаамаҥ просто бу маннык киинэ эрэ. Чэпчэкитик ылыныҥ. Аргын иһимэн мээнэ. Доруобуйаҕытын көрүнүн. Хахылыы киинэни көрүн, хахылыы киинэни өйөөн, кинотеатрдарга сылдьын постоянно маннык тугу эрэ кэтэһимэн, хаһан эрэ босхо таххарын, хайын биирдэ кинотеатрга баран көрүн да бүттээй. Икки-үс мэһэ барыгыт это в принципе небольшие деньги. А так именно бу жанр хайда сайдарыгар эмиэ маннык хайыхха наада диэн. Хайдан наада то Сэбинди барыта биир баҕайы таптал даҕаны туох маны когда стряхнуть надо диэн маһаны. Ураты жанр. Ураты жанр надо диэн тема надо диэн. Өпсүһүн өппүтүгэр ото кыдьык хақлы кинээ барыта туохпата комедия уонна туох таптаал индиюппа маннык жанр бар буолуон наада кэлин хыдьын көрүн хақлы киэни өйөөн ону туох чахпыны көрөөчүлэргэ Дьоллоох буолун. Туох тиэххэ барыта этээстигитти индикинде. Та кырдьыгыттан саха бу режиссердарын поддержкалаан кырдьыгыттан туох баар үчүгэй баҕаран туран тугун киинэни таһаардыбыт диэбит курдук. Комментарий то харса хоһуруйан иһин лайк тураран иһин көрүн. Санааҕытын санааҕытын үллэстэн иһин иһин биир аны Лайк, лайк, лайк. Киинэ оҥорооччулар иһин барытын иһин биир ааҕаллар, көрөллөр буолла, анализируют диэн курдук. Аха. Көрөөччүлэргэ хаамыы махтал көрөөччүлэргэ буолла дии. Мин бастакы убаһатын устарбар миэхэ заебись поведение. Мин көрөрбөр наһаа үчүгэй буолла дии. Аны бile ол устуутун бэҕэр эрэ баар була. Оннук идиһэ дьаҕан була. Аны оны чугастаан табаастагыр кадыраган үш үш зэби зэби синилер. Индия көд. Аны аны кимиэхэ кыдан үш үш Кыдьык бары миигин поддержкалаан сөйдүүлэр дуу, кыдьык чахчы сөйдүү индия көд. Оны таһаа сафа бар, йоохтара хайахтара, өйдүөхтара мин төһө бах зрителлээхпин диэн. Короче, бу киинэ төһө бах зрителлээх диэн куттанар этим холобура. Онтон таһааммын барда. Бу, бу, чөккө зрителлээх эбит диэбит курдук. Ол иһин зрителлээх буолан иккис чааһа таҕыстаҕа Баҥ, ону иккис чааһа эмиэ бастакы чааһыттан башатын батта режиссурата, стиля, темпата, башатын проблемата даже ол иһин иккис чааһа эмиэ зрителлээх холобура. Бастакы чааһа сөбүлээбит холохтор эмиэ куһаҕан дииллэр де бастакыта тиийбэт диэбит курдук. Ол ата инник жанрга инник маннык долгутуулаах киинэҕэ эмиэ баар эбит зритель. Ол иһин зритель баарыгар махтал холобура. Барыгытыгар махтал, нын комментарий суруйаҕыт. Барыта положительный. Почти барыта сүүстэн биирэ иккитэ эрэ куһаҕан буолар диэбит курдук. А так барыта чокко, барыта үчүгэй Ону барыгытыгар махтал. Өссө донат ыытар дьоҥҥо эмиэ махтал. 4000 курдук киирдэ. Тимир киинэ устарбытыгар. Иккис чааһын устарга уон хас эрэ киирбитэ уон. Ол хачынан устубуппут холобура. Бастакы чааһыгар озвучка оҥорорго эмиэ 12 тыһыынча биэрбиттэрэ, онон эмиэ нууччалыы озвучка оҥорбуппут, онон бу Николай аты канал подписчиктарыгар, уна быһатын көрөр дьоҥҥо барыгытыгар барка махтал. Тохсо хаһаби. Ту махтал аа. Эниин дальше халгы айа тута сылдьахпыт уонна эһиги ожиданияҕытыгар эппиэттиэхпит дьаһаныбыт. Барыта этэҥҥэ эрэ буоллун. Аха. Билигин устаанчар киинэбит буолан Тимир диэн куорат оҕотун туһунан куорат оҕото ийэтин сүтэрэн баран дэриэбинэҕэ аҕатын кытта билсэ барар. Онно ол оҕо били маннык аҕатын кытта сыһыанын роль отца воспитание ребенка диэн курдук темаҕа үлэлээн көрөхпүтүн баҕарабыт. Уонна фильм драма, фильм как комедия холобура. Ити курдук. Тайка Вайтити режиссертан вдохновисканан, Уэс Андерсон курдук режиссертан вдохновисканан холобура. Барта инник Тарантиноны сөбүлүүбүн, кинини түкте хатыгын, Скорсезены көрөҕүн, кинини түкте хатыгын, Спилберги көрдөххүнэ Спилберг приемнарын көрө хатыгын, оннук же курдук Тайка Вайтити приемнарын көрө хатыгын, уонна бэйэҥ олоххор киллэрэ хатыгын бу хахалыы тыыҥҥа хахалыы версията хайдах буолуо диэн. Ол миэхэ лично оннук холобура. Ол же ужастик ту хоррор дустарга мин сразу же Хичкоку көрүөм этэ. Хичкок хатык буолла дии. Аан дойду барыта билэр бу. Ол иһин кини приемнарын маннык саха көрүүтүнэн, саха призматынан маннык оҥорон, саха реальныйыгар хайдах буолуо диye курдук. Миэхэ лично оннук холобура. Чэ. Чэ комментарийда хоруйун, лайкта турорун. Убаһатын интервьютугар көбүкүтэ махтал. Уолаттары нэһиилэ хомуйаммыт интервью көрдүбүт. Уонна бу интервьюларга эппитин курдук эмиэ махтал. Братишкаларга. Чэ, давайте.